Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Еснагь еиԥш ҳдырраҭара аформат инақәыршәаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Урҭ рахьтә иалаҳкааз азҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ҳахәаԥшып Ирина Арышԥҳа иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Ииасыз амчыбжь азы хҭыс хаданы иҟалеит иаалыртны илеиз асы. Амашьынарныҟәцаҩцәа амшцәгьа акыр ауадаҩрақәа рызцәырнагеит, амҩадуқәа рҟны атранспорт аныҟәара цәгьахеит. Ақалақьқәеи араионқәеи ркоммуналтә маҵзурақәа уахгьы-ҽынгьы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауан амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы. Илеиз асы афымцатә цәаҳәақәа рҭагылазаашьаҿы анырра ҟанаҵеит. Асы ззышьҭымхыз аҵлақәа рымахәқәа хжәаны афымцатә цәаҳәақәа ирықәҳауан. Аҟәатәи афымцатә ҳәаа аусзуҩцәа уахи-ҽни аусура иаҿын алашара ахьыҟамыз аҭыԥқәа рҿы. Амультимедиатә центр «Спутник Аԥсны» имҩаԥысит Иорданиантәи мышқәак раԥхьа ихынҳәыз Санер Гогәуа хадара ззиуаз аделегациа апресс-конференциа. Санер Гогәуа иазгәеиҭеит Аԥсни Иорданиеи ахәаахәҭра рыбжьаҵара рыҽшазыршәо, Аԥсни Иорданиеи русеицура Аԥсназы даара акыр шаҵанакуа. Избанзар, Иорданиа инхоит 100 000-ҩык инареиҳаны аԥсуа-адыгатә диаспора ахаҭарнакцәа, урҭ рахьтә 5 000-ҩык аԥсуаа роуп. Аԥснытәи аделегациа Иорданиа аҭаара ахықәкы хадақәа ируакын Аԥсны аинвестициа адыԥхьалара. Аԥснытәи аделегациа Иорданиа рыҟазаара иалагӡаны ирԥылеит уаатәи аусҭкылаҩцәеи апарламент ахаҭарнакцәеи, насгьы Иорданиа апринц иашьеи. Урҭ алацәажәеит ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьа анаҩстәи аҿиара. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, февраль мза инаркны Аԥсны ауааԥсыра фымца лашарала еиқәыршәахоит Урыстәылантәи. Абри атәы иҳәеит аҳәынҭқарратә еилахәыра амшын еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҿы. Ҩымз рыҩныҵҟа амшын еиқәафымцамч Урыстәылантә алашара иулоит Џьуартәи аӡы еизакырҭа атоннель аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы аусурақәа мҩаԥыргонаҵы. Аспециалистцәа иахәҭоу ашәҟәқәа аныздырхиалак ашьҭахь, аиҭашьақәыргылара иалагоит иааиуа ашықәсазы. Аԥсныҟа иаауа афымца ахәыԥса акәзар, ауааԥсыра иршәшәац 40 капеи шыҟац иаанхоит. Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҟны имҩаԥысит Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа аефиртә аамҭа рыҭара азҵаара иазкны аилацәажәара. Уи иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра анапхгара. Ишдыру еиԥш, февраль 10 рзы инҵәоит акандидатцәа рықәыргылара аҿҳәара, апарламент ашҟа алхрақәа рзы азакәан инақәыршәаны, март 2 инаркны ирылагоит адепутатрахь акандидатцәа аҳәынҭқарратә телехәаԥшрала рықәгыларақәа. Алхрақәа рхаҭа мҩаԥгахоит март 12 рҽны. Ари аамҭа иалагӡан адепутатрахь акандидатцәа зегьы, дара ус еиԥш агәаҳәара рымазар, ателехәаԥшра аефир аҟны ицәажәароуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Аԥснытәи ашьхақәа рҟны иҭахаз ԥыҭҩык рыԥсыбаҩқәа ԥшаауп Санчаратәи ахыҵырҭаҿы. Дара анышә рамадара аус аиҿкааразы аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аиԥылараҿы иӡбан излацәажәоз азҵаара аӡбаразы Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы Даур Аршба ихантәаҩрала иаԥҵазарц аусутә гәыԥ. Уи иалахәуп атәылахьчареи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рминистррақәеи ашәарҭадара амаҵзуреи рхаҭарнакцәа. Дара аԥхынра ааиаанӡа ирыӡбароуп аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа анышә иахьамадахо аҭыԥ. 2016 шықәса рзы Гәылрыԥшь араион ахадара рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа нарыгӡеит 104% инарыцны. Сынтәагьы иазгәаҭаны ирымоу ауснагӡатәқәа маҷым. Абарҭ азҵаарақәа дрылацәажәеит араион ахада Аслан Бараҭелиа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Араион иарҳаз аԥарала агәам зго атехника ҷыдақәа ҩба иаахәоуп, араион ауааԥсыра акыр идыргәамҵуеит амшцәгьақәа раан ихыҵуа акәарақәа, дара рӡыршьҭра рыцқьара иагәҭхарҷит 6 миллион мааҭ рҟынӡа. Сынтәагьы ари ус иацҵахоит. Аибашьра ҟалаанӡа араион амшын ахықә аҟны аус руан аԥсшьарҭа ҩнқәа 11. Иахьа акгьы аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи рыдкылара иазыхиаӡам. Убри аан Аслан Бараҭелиа иажәақәа рыла, сынтәа аԥсшьарҭа ҩнқәа руак ахархәарахь ирыҭахоит аԥхынра аламҭалазы. Февраль 5 рзы ашәҟәы иҭагалоуп Жәлар Реизарахь акандидатцәа рықәыргыларазы 122 аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәа Аинар, Амцахара, Аиашареи Аҿиареи рзы Жәлар рфронт, Аԥсны жәлар ракзаара афорум. Иара убас Аԥсны Ацентртә алхратә комиссиаҿы ашәҟәы иҭагалоуп Александр Анқәаб адепутатрахь иқәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәа хԥа. Ари ауаажәлар рҿы еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырнагеит. Аоппозициа ахаҭарнакцәа Александр Анқәаб депутатс иалхра адгылара арҭоит. Егьырҭ апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи, ҷыдала Аԥсны жәлар ракзаара афорум, Аруаа, Абааш, рҳәамҭақәа рҿы ишазгәаҭоу ала, ари аус ауаажәлар рҿы еиҭа аиҿагыларахь икылнагар ауеит ҳәа агәаанагара рымоуп. Аԥсны аҭоурыхи акультуреи аҿиареи аӡыргареи рҿы илагалазы еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ, асоциологиатәи наукақәа рдоктор, «Образы Абхазии» ашәҟәы равтор Александр Орлов-Кретчмер ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Абри азы ақәҵара инапы аҵаҩит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Ианвар мза Ареспублика Словакиа аҿы иаартын атуризм иазку есышықәсатәи ацәыргақәҵа. Раԥхьаӡа акәны ари аусмҩаԥгатәахь инаԥхьан Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Уи иабзоураны ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ирыдгалан Аԥснытәи аалыҵқәа. Иара убасгьы ахәаахәҭра аглыхратә палата иҟанаҵаз аԥшьгарала Аԥсны аӡбахә зҳәо акаталог ҭыжьын. Словакиатәи ацәыргақәҵа аҭааҩцәа Аԥсны аалыҵ азҿлымҳара арҭеит ҳәа азгәарҭеит ацәыргақәҵа иалахәыз ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Абасала иҟан иҳаҩсыз амчыбжь, уажәазы ҳаиасып ҳтемахь. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ԥхьаӡоуп иуникалтәу архитектуратә ргыларақәа ирықалақьны. Уи адәахьтәи ахаҿра, ахыбрақәеи аргыларақәеи шрызҳауаз, аамҭа иазыннажьыз ашьҭақәа уҳәа ртәы ҳзеиҭеиҳәоит акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа. Бзиала шәаабеит, Баҭал Самсон-иԥа. Бзиара бымаз. Ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳаицахәаԥшып сколлега Ирина Рышԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа ҳазлацәажәо атемала. Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҟны аҵыхәтәантәи жәамш рыҩныҵҟа имҩаԥысит имаҷымкәа ахҭысқәа. Убас ианвар 16 рзы Аҟәа имҩаԥысит ақалақь архитектура азҵаатәқәа ирызкны иаԥҵоу ахеилак аусуратә еилатәара. Уаҟа ирзааҭгылеит Аҟәа амшын аԥшаҳәаҟны игылоу аресторан «Белый парус» иадҟаҵаланы зыргылара иаҿу ахыбра ҿыц, «Абхазские каникулы» аргылара аконцепциа. Иазгәаҭатәуп «Белый парус» Аԥсны ихьчатәу акультуратә ҭынхақәа рхыԥхьаӡарахь ишаҵанакуа. Ақалақь архитектура азҵаарақәа рыӡбаразы ахеилак ахаҭарнакцәа еиҳарак агәынамӡара аадырԥшит ҿыц зыргылара иаҿу ахыбра извадыргыло аресторан архитектуратә хаҿра иахьақәнамго инамаданы. Аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчара азакәан инақәыршәаны, иарбанзаалак еиҭашьақәыргыларатә усуразаалакгьы рымҩаԥгара ҟалом, уи азыҳәан иахәҭоу азин акультура аминистр аҟнытә иҟамкәа. Иазгәаҭатәуп зыргылара иаҿу аресторан ҿыц «Абхазские каникулы» зтәу иаразнак ишақәшаҳаҭхаз акультура аминистрра ирыднаҵаз анагӡара. Аҟәа аԥшаҳәа даараӡа ибеиоуп аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыла. Ари аҭыԥгьы даара акраҵанакуеит ақалақь ахаҿра ашьақәгылараҿы. Иӡбан аресторан «Абхазские каникулы» аргылара аконцепциа инарҵауланы уи авторцәа аус адыруларц, уи аилацәажәара ргәы иҭоуп анаҩстәи аилатәараҿы. Анзор Агәмаа авторс дызмоу 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа инаркны 20-тәи ашәышықәса алагамҭанӡа Аҟәа архитектура аазырԥшуа ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит февраль 1 азы. Хәы змаӡам архивтә материалқәа жәпакы рыла ишьақәгылоу аизга «Старый Сухум» ҭыжьуп акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи Аԥсны раԥхьатәи ахада игәыҳалалратә фонди аилахәыра «Аҟәафони» рыцхыраарала. Аҳҭнықалақь архитектуратә баҟақәа ирызку аинформациа зегьы, иара убас афотосахьақәа «Старый Сухум» еиднакылеит хыԥхьаӡарала 100 рҟынӡа 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа инаркны 20-тәи ашәышықәсанӡа иргылаз аҭоурыхтә баҟақәа. Иҳәатәуп зынӡа аҳҭнықалақь аҿы 295 архитектуратә баҟақәа шыҟоу. Анзор Агәмаа Аҟәа иазку архивтә материалқәа еизигон 40 шықәса, иара иԥсы анҭазгьы ашәҟәы аҭыжьра иазырхиан, аха уи залмыршахеит. Аӡыргарахь иааз зегьы иҳаҩсыз ашәышықәсаз Аҟәа зеиԥшраз абаразы алшара рыман. Ашәҟәы ианылаз афотосахьақәа рыла еиҿкаан ацәыргақәҵа. Бжьымзы рышьҭахь ҩаԥхьа ашәқәа аанартит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хада. Уи азалқәа рыҩбагьы рҟны ихыркәшан акапиталтә аремонт усурақәа. Раԥхьатәи цәыргақәҵахеит асахьаҭыхыҩцәа реидгыла 2016 шықәса рзы иреиӷьу аусумҭа аилкааразы имҩаԥнагоз аицлабра зҽалазырхәыз раԥҵамҭақәа. Ҳәарада, ари ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит. 2016 шықәсазы иреиӷьу аусумҭа алкааразы асахьаҭыхыҩцәа ирылаҳәаз аконкурс аихшьаалақәа рыла актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Ҭемыр Ӡаӡариа, Виссарион Ҵәыџь, Владимир Воуба. Урҭ иранашьан аԥаратә ҳамҭа. Аԥсны анапхгара, адепутатцәа, ауаажәлар, астудентцәа ацәыргақәҵатә зал ахь имҩахыҵыз даара ирацәаҩын. Ацәыргақәҵатә зал аартра далахәын Рауль Ҳаџьымба. Аҳәынҭқарра ахада иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ас еиԥш аҵакы ҵаула змоу аҭоурыхтә-культуратә хыбрақәа реиҭашьақәыргылара анаҩсгьы ишацҵахо. Абасала ибеиан ари амчыбжь ҳаҩсыз акультуратә хҭысқәа рыла, угәы узырхьуа ыҟазар ҟалап, аха угәы иахәаша еиҳа ирацәоуп. Ус шакәугьы, ҳара ҳақалақь ссир адоуҳа иамоу архитектуратә ргыларақәа роума, убри архитектуратә ргыларақәа роуп адоуҳа зҭо ақалақь. Уи ҳара даараӡа ҳгәы иахәоит. Аха иахьа ауаа ирҿуп абас еиԥш ажәеидҳәала, иқәыӡӡаау архитектурақәа рықалақь ҳәа. Уи азырҳәоит Аҟәа. Шәара шәгәы ишԥаанаго, иҟоума иахьа ашәарҭара акыр шықәса зхыҵуа, ауникалтә архитектура змоу ақалақь аҭоурыхтә хаҿра ацәыӡра алшоит ҳәа? Сара ишызбо ала, ауаа ирыздырӡом ҳара иҳамоу вообще аҭоурых. Абаҟақәа ирызкызар, аҟазара иазкызар, акультура ирызкызар, насгьы иара аԥсуа ҭоурых азыҳәангьы иазкызар, зегьы ирыздырӡом ибзианы. Уи азыҳәан иаҭахуп ашәҟәқәа ҭрыжьырц, аҭоурых иазку, аҟазара иазку зегь ҭрыжьырц. Шәара ижәбоит, абыржә ааигәа арепортаж аҟынгьы иҟан Анзор Агәмаа, ну, ижәдыруеит уи, дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, аҭоурых, дколлекционерын, нас археологиа дызкын, нас иара аус иуан абри аҭоурых рызку абаҟақәа рзыҳәан ауправление аҟны деиҳабын, шәа ижәдыруеит, иара игәы ихьны, игәы аанкылеит, изаангылазгьы шәа ижәдыруеит, усҟан ҽнак шыбжьаз аҭоурых иазкыз аҩны ишблоз ибеит, убри убысҟан игәы иасын дыԥсит. Иахьатәиала, ну, ауаа ирбеит, Анзор ишәҟәы ҭрыжьит. Шәа ижәбон, абрахь ишәзаазгеит аԥсуа телехәаԥшра аҟны, избанзар шәара ирацәаҩнгьы иҟашәҵоит абри аҭоурых иазку апрограммақәагьы, ишәымазар сҭахуп. Оумакла иссирны ауаажәлар ианахәаԥш, оумакла иџьаршьеит уа иҟаз апрезентациа аҟны, избанзар ҳара иҳаздырӡомызт убрысҟак ирацәаны акультура ҭынхақәа рзыҳәан аҩнқәа, амодерн уҭахар, конструктивизм стиль уҭахар, арт нуво рҳәоит, уи атерминқәа рацәоуп, аха убрысҟак Аҟәа иҟазар. Сара убыс ирасҳәеит, ари ашәҟәы аҟны шәцырак, ну, шәыҩнык ауп аҭоурых замоу, ҳара Аҟәа иҳамоуп 300 роума, 300-ҟа цыра абри аҳәынҭқарратә циа акультуратә ҭынхақәа рзыҳәан Аҟәа иазку 300-ҟа ҳамам. Ара иҟоуп шәыҩнык. Сара уажәы иаразнакала ашәҟәы анҭҳажь, адырҩаҽны атуризм зкыз аминистерство ауаа ирзеидыркылан, рҳәеит, иахьатәиала ҳара иҳамоуп адокумент, ари адокумент еиԥш исыԥхьаӡоит апаспорт, Аҟәа иазкны, акультура иазкны апаспорт. Ҳара иҳамоуп, амаршрутқәагьы ҟаҳҵоит, ари ажәытә ақалақь иазкны. Избанзар, сара исҭахуп абри ашәҟәы амагазинқәа рахь иргарц, ауаа иаархәаларц, аха атиражгьы рацәаӡам, нызқь, 1000 цыра ыҟоуп. Ну, апрофессионалцәа ираҳҭеит, археологцәа, архитекторцәа ираҳҭеит, аха хәыҷык атираж амагазин ахьгьы иргоит, ауаа, нас, иахәаԥшырц. Оумакала ибзиоуп. Иара ибзоурала, иахьатәиала, Анзор ибзоуралоуп ҳара излаҳамоу абри Аҟәа изкны аҭоурых, ажәытә нҵамқәак. Уи аҩнқәа рыдагьы археологиа зку аҭынхақәа, избанзар, шәа ижәдыруеит Аҟәатәи абаҟа иҟоу ақалақь аҟныгьы, убригьы ара иҟоуп, нас Баграт изку абаҟа, убригьы ара иҟоуп. Сара сгәы иаанагоит, оумакала ари ашәҟәы зынӡаск аинтерес зцу, ари зегьы рзыҳәангьы бзиоуп. Апрофессионал сообщество, насгьы зегьы ауаажәлар. Са исҳәаргьы сҭахуп, ара, ари аҳәынҭқарратә абиуџьет аҟны иҟарҵеит, сынтәагьы даҽа шәҟәык ҭҳажьуеит архивқәа ирызкны, уагьы ҟалозаргьы ҟалап, Анзор Агәмаа иархивгьы хәыҷык уа иҟаларгьы ҟалап. Ара ишәҳәеит шәара, шәкраҟара абаҟақәа гәылалеит рфотосахьақәагьы даргьы ҳәа. Аха дара иаҳа акырӡа ирацәоуп, уи еиуеиԥшым аамҭақәа ирыҵаркуа. Егьырҭ абаҟақәа рыҭҵаара иахьа аӡәыр инапы алакума? Анзор Агәмаа еиԥш абас бзиа ибаны зықалақь абри аус иаҿыз убас еиԥш иҟоу ауаа ыҟоума иахьа? Ну, сара исҳәахьеит аԥсуа телехәаԥшраҟынгьы, насгьы апресс-конференциақәа рацәаны иҟан, ҩышықәса убыржәы иалагеит, аҩбатәи ашықәса аҳәынҭқар программа абаҟақәа ирызкны аинвентаризациа ҟаҳҵоит. Ҳара иҳамоуп, ну, иахьатәиала, нызқьи бжаки, 1300 баҟақәа аҳәынҭқарратә СИА аҟны иҟоуп. Уи аинвентаризациа азаауеит, избанзар уа иҟоуп абаҟақәа зынӡаск иаанымхаз, аха асиа аҟны иануп. Убри ҳахәаԥшыроуп. Нас иахьатәи ала дара ишыҟоу, ну, избанзар, ну, шәа ижәдыруеит, аибашьрагьы ыҟан, ирацәангьы иԥҽыз ыҟоуп, ибылыз ыҟоуп. Насгьы шәаргьы ижәдыруеит, ауаажәлар, ну, аҩнқәа ирзыҩно, аремонтқәа зыруеит, арахь ҳа ҳахь, ну, ус ҳаҟны ианааиуа архитектурно-реставрационное задание ҳәа абрас программа ыҟоуп, ираҳҭароуп. Абри шәалакьысыр ҟалаӡом, абри шәалакьысырзар абас иқәныҟәо дара иҟашәҵароуп. Ауааԥсыра. Аиеи, уажәы иалагеит анеира, ԥахьа иааиӡомызт, аха ирацәаны ателехәаԥшра аҟны иҳәоит, нас ажурналистцәа, нас аизарагьы ныҟәо иаҳҳәоит. Ҳара ҳгәы иаанагоит, абри Анзор оумакала аус адиулеит, аха иахьатәи ала ҳара иҳамоуп архитекторцәа, археологцәа, аҭоурых уаҩцәа, нас ҳахәаԥшит, иҟаҳҵоит, сыздырӡом, даҽа ҩышықәса рыла ҳара иҟаҳҵоит абас апрограмма, асервер аҟны, аинтернет аҟны, зегьы баша ианырҵоит, ирбоит, асахьагьы рбоит, аҭоурыхгьы рбоит, иара иахьа ишыҟазгьы рбоит, анкьагьы индыргылазгьы шыҟаз рбарц. Убас иҟаҳҵароуп. Насгьы ашәҟәқәа ҭҳажьуеит, иҵегьы Гагра изкны, избанзар Гаграгьы рацәаны иҟоуп оумашәа иԥшӡоу аҩнқәа, астильқәа, архитектур стильқәа оумашәа иҟоу. Насгьы Гәылрыԥшь ирацәаны иҟоуп. Вообще иахьыҟам ҳәагьы ыҟаӡам, Гал инаркны Ԥсоу наиаанӡа зегьы иҟоуп, абаҟақәа, аҩнқәа, аҭоурых, археологиа, ркультура рзыҳәан ахьчара змоу аҭыԥқәа. Са сгәы иаанагало, хәыҷы-хәыҷла акаталогқәа ҟаҳҵалап абри еиԥш зегьы рдырырц. Уи ауаа рыхдырра иаҳа иазнарҳауама, шәара шәгәы ишԥаанаго, избанзар иҟоуп иззымдыруа, иззымдыркәаны аргыларақәа акаҿакны иандыргыло, мамзаргьы иқәганы даҽакы дыргылоит ҳәа ианалаго, иахьырзымдыруа акәзар ҟалап еиҳарак, ус сгәы иаанагоит. Ну, уигьы ыҟоуп, иззымдыруагьы ҟаиҵоит, издыруагьы азакәан нарыгӡаргьы рҭахӡам. Ну, ус, ну, иахьатәи ала, ҳара раԥхьаӡа ҳаналага аусура абри аҳәынҭқарратә асиа иазкны, ҳара, нас, зегьы аиҳабыра зегьы еизаҳган, Рауль Џьумкович изиган зегьы аиҳабацәа, араионқәа реиҳабацәа ҳрацәажәеит. Избанзар, азакәан аҟны ус иануп, дара абри акультуратә ҭынхақәа ирызкны, абри араионқәа ирымоуп амч иахәаԥшырц, иԥырымшарц, асписокқәа рымоуп, дара инарыгӡалароуп. Иахьатәи ала, зегьы уахь инеиуа, нас, жилуправление аҩны ааихәазар, ма аремонт ҟаиҵозар, ма аказы иуозар, ҳа ҳахь иаарышьҭуеит, ҳара иҟаҳҵоит ашәҟәы, иахьӡуп уи обязательство ҳәа. Абыржәы уа инхо, ма арендала измоу аҩны, ма, ну, абаҟақәа аренда рахь ирырҭаӡом, аха аҩнқәа ахьынхо, ҳара иҟаҳҵоит, абри уалакьысыр ҟалаӡом, абри абас инаугӡароуп, абри абас инаугӡароуп. Иалагеит, уигьы иалагеит, са сгәы иаахәоит, иахьатәи ала, ну, шәа ижәбон, ашықәс ҿыц аныҟаз, уаагьы иакәым акы Цебельда ижәдыруеит, иҟалеит, нас абри Белый парус ҳәа захьӡу аҩны. Ну, ҳахәаԥшуеит. Ирацәоуп, проблемақәа рацәоуп, аха маҷ-маҷла иҽыриашоит аҭагылазаашьа акультуратә аҭынхақәа рзыҳәан. Есыҽны ҳара иаҳбоит, ирызҳауеит аргыларақәа, еиҳарак урҭ адәқьанқәа роуп, дара убарҭ иуникалтәу аҭоурыхтә ргыларақәа ианрывагылоу ыҟоуп. Убригьы азҵаара шԥаӡбахо? Уи апроблема, уи азы аҭакԥхықәра здыда? Уи ҳа ҳпроблема акәӡам, аԥсуаа рпроблема. Иахьатәи ала уахәаԥшуазар, Москвагьы уахәаԥшуазар, аҭоурых змоу аҩнқәа гылоуп, ааигәа современныйқәа еидыргылоит. Уи проблемоуп, ҳаҟынгьы идыргылоит. Уи азыҳәан иҟоуп градостроительный совет ҳәа, нас Аҟәа иҟоуп, нас градостроительный совет Гәдоуҭа иҟоуп, араионқәа рҟны. Убрахь ирыдыркылоит апроектқәа. Уажәы ааигәа шәа шәзахәаԥшуаз арепортаж аҟны, градостроительный совет Аҟәа администрациа аҟны иҟаз, ҳа ҳахәаԥшын. Абри аҩыза аҩны, иара аҭоурых среда ҳәа иҟоуп, уба, ақалақь иазкны асреда ҳәа иҟоуп, иԥушыр ҟалаӡом. Уажә Аҟәа иаауа зегьы ирбоит уникал апланировка иара ишыҟоу, шәа ижәдыруеит зегьы, амҩақәа зегьы амшын ахь ицо. Насгьы убри зыҟарҵазгьы амшын аҳауа аҟәараҟны иҟоу амҩахь ицо, ну, апланировка ыҟоуп, насгьы дара ишдыргылаз шәа ижәбоит, асахьаҭыхқәа ҳамоуп ирацәаны, афотографиақәа. Убри наҳагӡароуп, амала зегьы аҩнқәа ҿыцқәагьы ҳаргылоит, аха дара абас еивагыланы, дара-дара еиԥырхагахар ракәӡам. Иԥшӡоуп, сара сеизгәаԥхоит абыржәы ажәытә ҩны, нас аҿыцгьы ндыргыло, аха адинамика акы амоуп. Убри адинамика архитекторқәа иахәаԥшып, асовет градостроительный аҟны иахәаԥшырлоуп, нас аекспертиза ҟарҵоит ус. Уара ишуҭаху еиԥш иургылар ҟалаӡом ақалақь. Ухатәы ҩнгьы ургылозаргьы, зегь дароуп, иахәаԥшыроуп. Иара ақалақь иашьашәала иҟазар. Аиеи, аиеи. Абри Анзор Агәмаа иара иԥсҭазаара зегьы ара ишаҳҳәаз еиԥш, шәара ишышәҳәаз еиԥш, азкын архитектуратә баҟақәа рыҭҵаара, уи афотосахьақәа, аматериалқәа дрышьҭан, аха абри ашәҟәы ианылаз, абра иахьа иаҳку абаҟақәа реиҳарак рсахьақәа роуп инхаз. Реиҳарак ақәӡаара иаҿуп. Убарҭ рҟынтә еиҳа ашәарҭара иҭагылоу иарбану, иаҳа хәы змоу ҳәа ишәыԥхьаӡо шәара шәгәаанагарала Аҟәа ақалақь аҿы? Иахьатәи ала шәа ижәдыруеит ари Аҟәатәи абаҟа, ари Хьыбла Герзмааба лфестиваль иазкны Аҟәа администрациа ирацәаны, ну, идрыцқьеит, уа Аусурақәа мҩаԥыргоит уа рацәаны. Аусурақәа мҩаԥыргоит. Иахьатәи ала алашара амоуп, нас охрана амоуп, ашәқәа дыркуеит ҷыдала, археологиа усумҭақәа зегьы абас аанда ҟарҵеит, ибзианы, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Но иахьатәи ала сара, ну, Баграт изку ҳапгьы ҳнапы адаҳкылароуп, избанзар уникал культура иазку аҭыԥуп уа ахьыҟоу. Нас шәа ижәдыруеит, Баслаҭа иҟоу, аха уи Аҟәа иазкӡам, аха Аҟәа иаҵанакуа уникал аҭыԥ ыҟоуп. Аха апроблемақәа змоу аҩнқәа роуп, аҩнқәа ауаа ахьынхо. Избанзар дара, ну, уажә азакон салалар, зынӡаск шәеилазгоит, аха шәа ишыжәдыруа еиԥш, иахьа аҳәынҭқарс иҟны иҟоу акультура ҭынхақәа априватизациа азыҳәан иазку ҳара азин раҳҭаӡом, апарламент роуп азин зырҭо, аха уа ауаа нхоит. Дара ирҭахуп, нас, аӡы рымаӡам, ма даҽа аремонт ҟарҵар рҭахуп, нас ирыԥсахыр зҭахуп, убри проблема рацәаны иҳаман. Азакәан нарыгӡозар, ҳара ишарҳәо иҟарҵозар, ибзиахоит, аха убыржәы хәыҷы-хәыҷла убрихь азакәан нагӡа амҩахь ҳаиасуа ҳалагеит, убри са сеигәырӷьоит. Дара зынӡа иуникалтәу иаҳҳәап, аргыларақәа иаҳа еиӷьӡамзи уажәы аҳәынҭқар алшара амазар, аҳәынҭқар убарҭ изтәу аҩнқәа рҿы иаахәаны, џьара даҽа ганкахьала рхы иадырхәалар, акультуратә площадкақәа реиԥш иаҳҳәап. Ну, ус иҟалаӡом, избанзар аҩнқәа рацәоуп, зегьы аҳәынҭқарра иаархәо иҟарҵои? Нас ақалақь аҟны ауаҩгьы дынхароуп, нас акультура иазку, ну, агалереиа ҟауҵаргьы ҟалоит, даҽа амузеи ҟауҵаргьы ҟалоит. Нас ирацәаны аформақәа амоуп, аха иахьатәи ала азакәан аҟны иҟаӡам абри аҭоурых ҭынха, тьфу, ҭынха, как это называется? Аҭоурыхтә ҭынхақәа, аҭоурыхтә ргыларақәа. Ргыларатә аҟны абарҭ аҭоурых иазку аҩнқәа ауаа ахьынхо, ну, аналог ршәаӡом, насгьы иҳамаӡам ҳара, убас иаҵанакуеит оценка историко-культурного наследия, ҳаԥара заҟа иаԥсоу, абри Макьана иҭҵааӡам. Макьана уи убыржәы апрезидент аҟны ҳаҟан, аминистри сареи, Эльвира Анатольевна сареи ҳаҟан, ҳара убас азҵаара ақәҳаргылеит, апрограмма аҭахуп, шықәсык, ҩышықәса иадулар аекономистцәа, аҭоурых азҵаара, оценка ҟарҵароуп, уи аус адуҳалароуп, избанзар иҟаҳҵаанӡа апроблемақәа рацәаны иҳауеит. Иара асиа нагӡаны ишьақәгәыргыланы иҟоума, иара атәылаҿы зынӡа шаҟа ҭоурыхтә баҟа ҳамоу, ус аҳәынҭқарратә сиа? Макьана иҟоуп, аха инвентаризациа заауан. Абыржәы шықәсык ала иҟоуп аҩнқәа асиа аҟны иҟамыз, аха абыржәы ҳахәаԥшын, иагәылаҳгалоит аҩнқәа. Аха иҟоуп, асиа аҟны иҟоуп, аха дара ыҟаӡам, ибылхьеит, мамзар зынӡаск иҟаӡам. Убри ҟаҳҵар, ҩышықәса рыла ҳара асиа ҳауеит, зегьы ҳдыруа. Ари амчыбжь азыҳәан даҽа хҭыс дукгьы ҟалеит, иаартын ацәыргақәҵатә зал хада. Баҭал Самсон-иԥа, иааҵанакуеи уи акультура абзиабаҩцәа рзыҳәан? Ҩышықәса аремонт азаауан. Сара сгәы иаахәеит, абыржәы иааҳартит, шәара ижәбеит аремонт азуаны, ҳара Аҟәа аҟны иҳамаӡамызт абри аҩыза аплощадка, акультура иазку, абыржәы ҳахәаԥшырц ибзианы иҟаҳҵеит. Сара сгәы иаанагоит, апроект ҳамоуп ирацәаны. Шәара асахьаҭыхратә галереиа атәы шәҳәеит, уи алахьынҵа шԥаҟоу? Иӡбаны иҟоума? Ну, уи ирацәаны аԥара аҭахуп, шәа ижәдыруеит, аҩны рырҭахьеит, аха, ну, макьана абиуџьет аҟынтә ирацәаны аԥара аҭахуп, иҟарҵар, убри даараӡа Аҟәа акәӡам, Аԥсынтәыла зегьы дара арахь иаауа асасцәагьы зегьы рзыҳәан оумакала, ну, иаҭаху акоуп. Иаҭаху акоуп. Са сгәы иаанагоит, шықәсык, ҩышықәса рыла иҟаҳҵар ибзиахоит. Избанзар, агалереиа аҟны ҳара иҳамоуп аҭоурых иазку, нас Александр Шервашиӡе Чачба иҩымҭақәа ирацәаны иҟоуп, сынтәа ииубилеи ыҟоуп, ҳара инаҳагӡоит ирацәаны апрограмма уи изку, насгьы Питер иаҳгар ҟалоит, Москва иаҳгар, иусумҭақәа ирацәаны ара иҟоуп. Питер иаҳгоит, аурысцәа ирбоит, аха ара Аҟәа аԥсуаа инхо ирымбаӡац. Избанзар, дара, галереиа иахьатәи ала аӡәгьы дыҩналаргьы ҟалаӡом, ҳара иҳамзар иҭбааны агалереиа аҟны есымша аекспозициақәа ҟарҵо, убри сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра иахәаԥшуеит, сынтәа ма даҽа шықәсык ҵаргьы аусура иалагар ибзиазароуп. Баҭал Самсон-иԥа, иҭабуп ҳаицәажәара азыҳәан. Ари атемала азҵаарақәа рацәоуп, аха уи даҽа дырраҭарак иҭаҳагӡап. Иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз. Иҭабуп ааԥхьара сзышәҭаз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, сызҵаарақәа рҭак шыҟаиҵоз акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа. Ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩышәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа. Абзиараз.